Niki Ida Sesuunan masolah empat kali niki. Nggih, suksma sampun hadir, mohon bagikan nggih. Pak Made Chandra Ruestana. Sampun masuk, spill Lubang Bapang, sampun masuk, Pak Bu. Niki tukang kendang, karena ini udah jak punya kendang niki. Terima kasih yang sudah bergabung. Mohon bagikan dan like-nya niki. kalau situasi memungkinkan, pasti sampai akhir. Mohon supportnya, eh. Anu di Gubeng ada ngapa tuh? Di Babak kan ada kali. Bangké lagi, bangké diundang anu urusan kan. Di Bendo Belah. Anu di Mas tuh. Apa tuh? Kalian sama balik adanya hilang kan di Bali. Jadi? Sama balik gitu. Jadi hilang di sini hubungannya. Oh, hilang, subscribe hilang. Dia hubungan hilang subscribe. Coba balik. Oke, terima kasih yang sudah hadir. Ini untuk sesolahan yang ketiga. Niki Ratu Gede masolah empat kali. Pasang iklan. Ini sana. Ini sana. Kendang ya. Kaur, kaur, kaur. Bang kendang, kendang. Niki di daerah Dusan, Banjarangkan, Klungkung, di perempatan Catus Pata. Niki sesuunan Apak Pertiwi. Suksema yang sudah bergabung di live ini. Mohon supportnya. Yang belum subscribe bisa subscribe deh. Podcast ini. Ini suksema mawali. Langkah. Masih uning aman. Masih uning aman. Ada sisir tadi. Komang Jepun itu benar-benar. Dengar nih. Wah. Bali, Pak. Bali dalam media sosial, Bali berkembang dalam media sosial, ada artinya. Komang berkembang, Komang Kemang, oh, ada lagu. Ada. Komang Kemang. Niki Ida Sesuunan napak pertiwi wau tiga kali. Mangkin sané pinih untap niki Ida masolah empat kali. Niki niki juru solah saking mriki. Ida masolah empat kali niki. Niki sepil tukang bapang senior. Mungkin wénten kendala rika tukang bapang, ten uning tiang. Oke. Berapa? Wah. Lah, artinya sepil tukang rekam aja. Kasihan yang penonton gitu. Bagus. Lingsir kan. Aduh. Mriki, mriki. Jam 11, Pak. Niki sepil penonton nah, niki. Niki sepil penonton, bajang-bajang tusan niki. Hah? Au, puniki penari idaman niki. Niki sisia gadis asli Tusan niki. Sisia cantik. Sané minat nomor WA bisa di-chat nggih. Nggih, sum nyam kamu. Manis nyam niki. Beli Gedé Arya, mohon bantu share-nya nggih. Agustine Anggreni, nggih. Mungkin niki pembukaan dumun sisianya, malih bos. Nénten malih. Niki kalau nggak salah sisianya enam orang. Satria Pande, ampun polih ngajuk sisia ring dusan niki. Sisia ampun cantik san bakat juk nika. Nah, niki versi banyaknya niki. Nggih, samian niki cantik-cantik niki. Paling gedé minat yang nomor 2 nggih. Wayan Prabawa, suksema sampun hadir niki. Mohon bantu share-nya nggih. Taksu Pejeng, Om Swastiastu mawali. Bantu supportnya niki channelnya biar semakin berkembang. Niki mboknya cantik sekali niki. Kadek Yudi Dika 10.30 di Banjar Gesian. Nggih, suksema informasi niki. Eh, jangan lupa subscribe. Pasti hadir. Bantu. Jangan lupa subscribe Kembang Channel. Yang mau lihat Iya. Pilih yang mana, pilih yang mana? Oh. Kita ngobrol pakai. Ah, ada yang jamrut, jamrut. Jamrut, jamrut. Jamrut ada lagi. Ada, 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 ada. Niki jauh penontonnya niki. Niki suksema. Niki versi Arja nggih. Niku, niki, niku, Désak Rai. Niki efek lampunya niki. Tolong subscribe. Tidak ada ganggu. Bantu subscribe. Senior. Kadang biasa mana itu ya Allah. Hah? Kadang biasa mana itu ya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Baju kuning, baju kuning, baju kuning. Oke. Sosok Ibu kan. Oke, sesuunan kayangan tiga sampun mriki ring ajung. Pengantin. Kadi mangkin titiang turun ngatur ngayah pamekas iriki Ida Pranda taler tedun gumanti nonton Ida sané suciang titiang sareng sami. Niki ring wantilan tukang tabuh ring wantilan. Aduh. Tanggal 13 di Bresela, Payangan, Min. Oh, nggih, tanggal 13 akéh niki acara ring Getak wénten, ring Samplang wénten. Nggih. Niki spill penonton di tembok baju kuning, lihat. Atur dané jero bendésa luar biasa. Tepuk tangan dumun ring dané jero bendésa. Aduh. Napi antuk mangkin generasi duéné penerus seni budaya niki, niki ya. Jegég-jegég penonton niki soal alit-alit Tusan niki cantik-cantik niki. Ring jagat Tusan luar biasa. Duaning pemimpin duéné baru, samian pasti baru niki. Tenang. Nggih. Segerbang duéné ganteng-ganteng Ratu. Nggih. Tukang ini senyum deh. Aduh, ganteng. Yang tukang kendang, tios. Agak dingsuk gitu ya. Yén munyin kendang, wau napa? Kedak iki, pangping, paping, paping, kedak, kedak, pangping, paping, keduk, keduk. Iya, dan yang mecandelan iki, Pak Kenang, Pak Gede, Pak Gede, Pak Ketut, Pak Ketut, dia, dia, jawab dia, dia, gitu, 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 gitu. Nah, begitu saut, dia, dia, tukang riong, nih. Nggih, itu umben set, lalung, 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 lalung. Ampura, ampun, ayo kita dumun. Aduh, ada niki curune ya, Bang, kita keras, nggih. Aduh, lalung napi, ngénten. Melah kelawan ilmu, raga ring jagat, ngénten. Merasa ampun dados sida makin segebong. Isin melah kelawan ilmu, rasan tentang ni. Begitu tawang terus ken, ken gongan, gir, gir, girang, gir, girang. Begiliran ragan seke, dia minta dia ngontok. Begitu, cécér nih, céng, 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 céng. Pang semangat, kocap. Tepuk tangan dulu. Tukang suling kang wis tau. Niki dari asli Tusan niki penonton. Tukang suling kan. Berat. Yang bodoh kan yang Ampura nggih. Ah, pang suling aman dream gedéan, suling cedik tuh. Segera ternyata ganteng sudah ada di pipi raga. Ya. Niki sekel tukang suling. Luar biasa niki sekel gong. Tapi waktu itu batur, Om. Tapi, oh, batur sari. Sumeng samping nak cenik. Oh, nggih, nggih, malih bos, malih bos. Wénten sesaré-saré wénten pengucuk niki wénten kebos ring jagat Tusan wénten kadi titiang mengartikan Tusan. T. Tata titiné niki ring jagat Tusan punapi becikné ngiring mangkin tamian ring bidang seni ngiring sampun matangi, tukang bapang sampun matangi, begini lén-lén sami matangi. Nika tata titiné niki ring jagat Tusan. Kénten, mangkin antuk usaha. Tata titiné duwé wénten usaha sareng sami punapi antuk ten sida nglestariang wénten sané usaha ngayah magambar, wénten nyanggra ring sajeroning pamargi, krama, wénten ring pura ayah-ayah. Kan nika becik. Mangkin S mangkin pang sujati téh. Keneh duéné, kayun duéné ngayah. Siki nglestariang budaya PKB ring Ida sesuunan niki. Ring skala niki, S skalanya. Nah, mangkin A, mangkin. Tapi yang ngikat mangkin tata titiné wénten kabaos A niki awig-awig. Awig-awig ampun awak nyen niki. Kemargiang antuk juru duéné dané jero bendésa kirim antuk kian adat makasami. Nika mangda tetep jagat duéné ajak dados kerta rahayu ampun pamargi désa niki ring désa Tusan kénten. Bekénten wénten mangkin A mangkin. Nah, nika awig-awig duéné mangkin N. Ring nis mangkin ampunang lali, nah, sija ring niskala ring Ida sesuunan kahyangan nika mangda raga ring sekalan tolong mamati ten enten. Tepuk tangan dumun, ada. Aduh. Niki napi ya garang niki. Yang tukang suling begitu niki dia minum niki dia nggak. Ya, terus. Wah, buatan mereka kalung duéné. Ada kita makenyem giginé langan. Aduh. Yang ketes yang kok. Semeton. Mangkin tes titiang wau kan ampun nabuh. Nabuh gebyaré niki ring jagat pisan. Mangkin coba tes tiang napi uningan tari-tari lepas ya. Nggih. Oleg liling tan napi uningan gopala napi jo. Ngiring mangkin. Hah? Oh, rejang rengdeng. Cocok yang lagi rejang rengdeng begini. Biasanya rejang rengdeng nak moglong-moglong. Minimal rejang rengdeng cara niki nyak apa wong bendek. Mara pesu blak blak blak. Nggih. Rejang rengdeng bener rejang rengdeng. Nggih, pang taén yang rejang rengdeng saking Kembang kalian. Tepuk tangan untuk penabuh, luar biasa. Nggih, batis rejang asam urat niki. Nggih, suksma gedé kan tiang. Ah, niki orang rejang rengdeng né, jenengé moglong-moglong, bodiné tapi jadi gedé-gedé gitu orang. Jangan tan gedé, baisné kena asam urat. Sing kada siap orang ini ke tebak-tebak. Harum duwé kan. Mungkin jegég-jegég rejang rengdeng. Cara ragané uli jam 4 ba mapayas ke sablon. Ya, ke salon. Coba mangkin énten rejang rengdeng, nak tan wénten nak mas sanggul ke pura jadi kan. Nggih, maka wénten rejang rengdeng satu banjar ke minimal pesertané 50 orang. Ampun, nak pun ke pura masanggul, jegég-jegég né. Salon lais, bulu mata lais, sanggul lais. Cuma kucitné sing amanen. Mapayas. Jam 4 mapayas, jam 2 ke salon. Ah, kalau ngayah jam 5, kucitné kuwi, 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 gitu. Itu biasa tantangnya. Ah, tanah bi. Aduh, demen ati titiang atas kecil itu. Boleh lah, ntar titiang ayat iki. Suéca idup dara, dia kantun éling ring déwék titiang, mangda titiang ngayah, sak kata titiang mau bebanjaran dalam iki, tapi joleh ditakutkan. Aduh, wénten titiang kabaos iriki ring jagat Wirah. Ngiring pamekas Ida Hyang Petani, anak pradnyan wikan. Ring indik sastrané, agamané gegelaran. Oke, selamat yang baru bergabung niki, mohon bantunya. Subscribe-nya, nggih. Bagus gegelaran itu. Satur pariksané taler gegelaran. Trepti jagaté. Sing nak lanang nyidang dados pemimpin, nak istri taler yén sampun jujur, netral nika, ni bediang lah lantas mbok besik sisia ni madan mautama, ija kadén lakon nika. Yén beneh ni sisia mautama, teka waé beneh sendiri kita niki, ija kadén lakon. Ila. Ila. Apa? Ah. Adik, pun lakon. Ila. Iya, orang sabar lah, kamu derai sabar lah, sabar lah, ha. Ha. Ratu, jak ngeres, nggih. Derai. Yang. Ha, tumben yang ngatur ayah dini, Derai. Boleh di belakang langsir, Derai. Kéngkén ko. Kéné agat dadi pragina, boleh tumben langsir mategul, noknya mategul medali rapia. Yé. Judulnya tiang tadi nih, lupa, wau. Dalam ngetik. Yén tali rapia, tetep ya, sing tali langsir ngoyong, sing tali langsir, yén tali ditegul di bawah bukit deh, madan tali kucit, yén di samping, madan tali samping, yén tali ngoyong di bawah, nggih, bén, bén. Bang? Oh, tali gantung diri, pinter. Aduh. Niki judulnya Nircaya Lingga. Gantung diri. Dumadak balik tentang wénten ulah pati nyana raga. Dados jadma tepok. Pamudé pangsakan sangkén dipanggil ya dados kénten. Tapi wicara ten dados, napi ada Niki diadakan ring Perempatan Agung Tisan. Hyang Derai, jani-jani bareng atur ayah Derai, siaga-siaga ida ditu malu nah Derai. Ini Ratu, besekan nih. Ini Ratu. Derai. Yang. Siaga ida. Nggih, nggih lho. Sareng siki, Bu, nggih. Patuh masa niki potongan. Yén suba nyala lantas keben Cina, Ratu, yang galang padang jadi ratu, suci di jagat Tira. Ya, penonton mana tuh tepuk tangannya? Yang supaya lalu sudah bersedia. Derai, ya. Tumben mangatur ngayat ini tumben di Dusan. Demen mati Derai. Apa gawean tumben? Tiga hal yang demen. Ah, tumben jani pragina mesrum cara kalangan tajam. Kalangan tajam. Tapi luar biasa Derai. Tariklah. Ya. Tenang, tenang. sareng ikut céléng. Kén orang céléng. Saja yang gedir bensin. Teja nyi ngalih cang cecah ngigel mai. Adi kéto. Aduh, ternyata dini nak hébat-hébat. Hébat, eh. Aduh, tumbén jani cang nepuk gedang mentik dor aspal. Teja lakon akah né, Dé Rai. Mangkin lah. Ternyata luar biasa, Dé Rai. Coba. Teja nyi ngalih seluruh Bali yang ngigel sing taén mangkéné penonton. Penontonnya? Ternyata sing ida dané gén nonton. Man? Oleh nyi keluar ternyata Jepang biru, biru mabalik lagi. Dekorasi. Kan orang nyi dekorasi. Niki ampun. Né sing kéné to oleh nyi lo tampil itu apa kada ini? Tumbén jani ngigel sampai pekan né nyi. Yang makesiab. Kéngkén. Mara telepon kén Aji, ah. Ah, Aji, ija nika ngigel di Tusan, di Pempat, nika. Oh. Makesiab cang, aduh. Begitu. Wang sing ada nak mabalih, kan. Wih, pikir cang né mabalih nak lén-lén. Lindung Jair, kéto mabalih. Lindung Jair. Yén pekan né mara ditu ada Lindung Jair lélé. Ah, kéto. Ah, nggih, suksma titiang Ratu Ida Dané Surya, titiang Gusti, titiang taler semeton sareng sami. Om Swastiastu. Nggih. Ah, baik, kita ada. Ini semangat becing-becing, ya. Halo sayang, aduh kamu pintar, Om Swastiastu. Sini tante kasih nyonyok ya. Kadén akal bang apa nyonyok? Susu. Kan ada lagi susu. Men sing nyonyok. Jangan salah, ini beda dari yang lain. Apa bedanya beda? Apa kadang ini isin? Apa? Apa? Apa isinnya? Eh, jangan salah, ini beda dari yang lain. Oh, lainnya beda. Oh, kalau ibu-ibu tuh kan asli. Kalau ini lén, kulit bantal, nggak kulit sumping. Eh, ni pamadan di bajang raga sawiréh susu nyangké madan nona. Nona tuh? Gadis. Gadis itu? Yén suba makurenan, son madan nona. Apa? Nyonya. Nyonya tuh? Tawang. Apa nyonya? Nyonya nyunyu bebenyah. Kan orang ini benyah. Jangan salah dulu. Sugra tiang ya, aduh, ibu né mawasta kuning ni. Becik nama linggih kembang api ke sisi tuh. Yang demen aja ibu né, Dé Rai. Uling mara ngebit langsé, ibu né paling siap siaga. Ya, siap. Sret, yang ngebit yang langsé, yang penyingak ya ke bucu sret. Oh, ibu né satu kata. Kéngkén. Ah. Tapi kan kéngkén, Bu Sugra nih, orang kita sama perempuan loh. Ah. Yén nyak ragan dadi pergina pang berat jak lai saja ragan. Yén. Mara pesu biasa pergina, aduh. Ah. Gitu. Pas pesu ragan dengan potong yang ini. Ya. Ada. Sing gitu. Tapi né ajak mandus ke daun aduh di duka itu sih. Masa man? Iya, demen nanti sore-sore itu jam 5 itu ngomong. Masa yang tinggal? Oh, barangane rauh yang langsung kabur. Mara jas gitu seret. Bok, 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 bok. Nah, kemudian tuh. Nah, entut. Tapi tan bunge, ah, Sugra bunge, seneng ya. Hal iki nyonyok nih. Eh, di atur kita ragan senyumnya manis, no? Senyumnya manis. Ah, hitam-hitam manis. Hitam-hitam manis. Terlalu hitam, beru pesona. Ya, terlalu beru. Sing beru. Tapi jangan salah, ibu inilah yang paling elit. Ah. Di antara semua penonton, ibu ini paling kualitasnya luar biasa. Adi. Boleh tepuk tangan untuk Ibu niki. Adi, adi, ya. Ini namanya Ibu Paralon. Paralon, eh? Paras ayu, bodi cara galon. Yé, lén sing paralon. Apa? BMW. BMW itu? B. B. Bainol. Bainol. M. M. Montor. W. W ragan negau. Wélé, wélé. Ini sejati gitu. Angé suksma titiang Ratu Ida Dané Surya titiang Gusti titiang taler semeton sareng sami nembé mangkin titiang malih polih ngatur ngayah ku Dé Rai. Oke. Ternyata di sinilah penonton yang berkelas. Berkelas, eh? Ané dini seret, seret. Kelas mebuyang. Mebuyang. Ané ditu kelas tembok. Tembok. Ané dini kelas becing-becing. Begitu, begitu. Kelas angko, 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 angko. Ah, saru-saru sampai kéné sampai terpaksa. Ah. Terus, terus. Ah. Ah, apa carang segera panggil. Iki Pak Nyonya. Ah. Iya, nah. Ah, ampun, ampun, Mak, kénten, Pak. Apa? Aduh, Pak, niki ada nyonya ngerti, Pak. Nggih, ibu hujan, jemu tiang tuni nengil, ya. Tuni mau pangberak niki nih, tiang curhat sedikit. Tuni kobong yang atur ngayah Dé Rai. Hujan. Mari apa sing hujan-hujan nih. Nggih. Makene berangkat mai ya cang mempentas marah alih cang nyonyo cang ilang benane. Nggih. Aduh, paling cang alih nunjuk cang aduh, nyonyo cang ijo aduh. Ternyata dijo kadén. Ijo. Bae Bang Cicing. Mana? Boleh cang jemu. Mebo berarti? Ah, pun sing mebo, nyonyo ngerti. Ngerti ya? Ah, punya celep cak kertasan nengil. Nengil. Begitu? Banyak bentuk cang ngil. Jadi tolih ni buka bangkiang, apa nyonyoan sama. Ini ratu. Nggih, sugra ibu tuh. Aduh, saru pada tenang gedang, ibu tuh. Kéngkén. Ah, betul, kedék, betul, kedék. Kedék. Kedék yang setahun kedék, cerit, cerit, cerit. Bu, becik-becik melinggih, malih bos wisata, bon. Pancet. Nih, apalagi di sini ada YouTuber-YouTuber kita tuh yang ganteng-ganteng, Rai. Luar biasa. Dija ngalih cara jani kelentiban sing telman wiga. Ah, patut. Ih, mara ke dini Rai, engkén kadanya penyangro. Sret akonen man mapayas, Bu, boncene nunas wedang. Mara negak, saget jaja peti. Ah, apa orang jaja peti? Kotak. Jaja kotak. Kotak. Kewala rua bineda sing dadi balasan. Panitianya luar biasa, tapi sempat dia tawani. Disiplin. Ah, mapayas di wantil, sing mapayas sing takonang. Bu, Bu, ini sing ada WC, sing ada. Joh, joh, joh. Dija cang ada ngencah. Dija. Tumben jani cang ngencah dini di Glingging, dia nanti. Aduh, tahu nih yang ngencah. Wani, kan ada sing wani. Nak badah yang ke bapak tuh ya. Bapaknya. Ada bapak, Pak. Pak, ke sini ngapa ke belakang, orang dia nggak berani kencing sendiri. Gitu. Ada yang ngencah itu deh, Rai. Yang ngebit yang aman, bapak langsung mau gelebok. Berpikir, berpikir. Berpikir, ya? Adi tumben ada nak lu ngencah sama jujuk gitu. Yang biasa nak istri kan. Apa sebabnya yang majujuk? Sebabnya? Ah, nak bawa tegul bertali rabe apa kori lagu. Mana? Sing jadi cicing ya. Ah, mangga nénten uang penampilan di sekian titiang nggih. Niki niku niki nak do apa nak muani. Berpikir bapak berjalan. Salak Bali buah kepundung, padi Bali buah kelengkeng. Begitu. Semeton sami sampunang bingung, tiang niki barang ngeléntér. Ya. Barang ngeléntér. Ya, Rai. Rayu, rayu. Ternyata sing raga ge artisnya artis saja dua nih masih. Artis. Pemain sinetron, pemain film anak-anak. Gitu. Nih Bang Sopo, nih Jarwo. Yang sabar ya. Sini, tante kasih nyonyo. Ya. Dirai. Ya. Dewa petang ada ada Dirai. Mangga polih masih ngatur ayah dan lianan dan kita makin pragina niki nih sareng 15. Calonarang niki kanti jam 8 semengan. Langsung membuka pekannya, ampunang budal langsung berdagang. Oke, tuh, siap-siap. Oh, pamit, hidup nane minep langsung. Cang beda pamit kan nunas abesik. Punyan biu. Ternyata biu sing mabuah nih. Mara tolih cang gedang, tolihnya, aduh. Ling pidan nih masang taring, mati kali dudus gedang. Wow, ih, segera titiang atur. Nggih, Pak Pecalang. Segera tiang Pak Pecalang. Ini maksudnya segera Pak Pecalang, Pak Pecalang itu. Artinya nak melindar ini. Oh, melindar. Yang bingung deh, Rai. Budi yang alap angin, Pak Pecalang di belakang, manin rajin. Ada. Pak, segera, Pak, nggih. Ya, sekarang kita ngibur. Iya. Ya, kita kasih persembahan tari pergaulan. Tari pergaulan? Apa tuh? Ya, inilah persembahan joget bungung suling kayu. Begitu? Nganten beguling payu. Ada. Saudara ngapain ya, Nak? Ayo, ditarik sayang. Joget yang dia pun sering ke luar negeri, ya, ke Singapura, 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 ya. Ya, ada bisa ninggal. Iki arek-arek ngokilkan iki. Ada niki. Ayo, nunas tepuk tangan dulu. Kadén tiang ajak pesu barong. Begitu, injek kadén mani ikut barong, sing, sing. Dia langsung ngeredak barang nyenyang, nyenyang, muat, muat, muat gitu. Yang berpikir, ini tuh jengah oko. Apa jaji ada di jero? Orang meneh main ratu buang gitu. Aduh, ada nasi bisa ngipir. Ada suwen jet, wah, cok udah, tat, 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 tat. Agak joget wani ya luar apa belum, cok udah boleh. Nggih, ampura, ampura banget, nggih. Niki ada lihat dua ini nguji mental, nggih. Ampun, ah, nggih, anu, kita ke negatif niki. Utamanya ada lihat dua sida makin niki nyarang niki nak mental pun luar biasa. Tapi luar biasa. Kita rasa seni, nggih. Ah. Kuda kadén nyiman pengibing. Kuda. Man pengibing papat meleleh, Man. Ané sik malu pesu to tawangi. Nggih. Ucil. Ucil. Oh, ané sik pesu malu to udah cang ibing sing nyah. Ah. Terus sang kena kebar, kebar. Ah, ané paling demen, ané terakhir to, Bang. Kéngkén. Nih, ratu calon godong kan nih. Srek, Bang, cek nguyang. Tapi yang demen masih ané truna to. Ané truna. Agak to ada pelopor. Ah. Yang sing né truna to dari barong sing nyak maju anak-anak. Ya jelas. Ah. Sesuunan riki akéh. Ah. Ida peragayan barong kéngkén, ah, tapi bekulun. Ya. Yang sing ada duwe makin raja mapang sira malih. Ah. Yang ditusang tukang tukang bapang pun muncul lagi. Tapi luar biasa. Luar biasa. Ané to kedemen yang né mapang to, ané truna to srek. Woi, baru pesu ningkang kéné. Nah, begitu. Ngenah celanané bolong. Cang mau siap. Adi betén misi batis barong. Ah. Ternyata sing batis barong mari alih ke tengah. Apa? Panak bikul. Panak bikul nyingnying ya. Aduh. Nah, iraga paman masih Ida Rani sareng napi adané ngibur titiang taler ngayah teng énten dumun. Nah, biasa saja nyentuh mani rai, taler suksma niki nggih, ring Bapak Pecalang sareng sami nggih. Ah, sampun siaga niki, sing to né demen ati ya. Pamekas ati lantas dini di jagat Ira. Tona ingatang bener dadi sisia mautama, pang sing ngrered kawibawan Ida puri dini. Mate rai aja dadaban. Saja, saja lo. Pang sing mulian tiang kéto masih lo. Kawéntenan puri dini céta lo. Bangsa kasa aja Pang sing muliané raga pamedar Ida Hyang Betari rered kawibawané, kecingak ketaran tong payah makasami. Jalan jua, jalan kata. Inggih, pada sami petulun Ida Hyang Betari. Kéngkén yén suécan Hyang Betari sing sida nyén titiang nampun nyuun. Jani pang sing saja kasép tangkilang Ida Hyang Betari. Lautang, lautang tangkilang Betari. Singgih, Ratu Hyang Betari. Turut-turut medal Ratu duaning Ida Hyang Baskara Dipati sampun nunggil acarya, Ratu. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari sesuunan titiang. Mangkin durus-durus Ratu medal, titiang sampun siaga, Ratu. Ratu, angob gumanti titiang. Inggih. Ida Hyang Betari dini nambel jagat irané gegelaran atau Ida Catur Wédané. Naduh saja nyentuh mau. Duaning Ida sampun kerotah sastra japa mantrané dados kegelaran sida. Mantap patut pisan, Ratu. Ring sampuné Ratu ngrangsa pusaka kraton duwéné Ratu, matiosan téja-téjan duwéné Ratu. Inggih, titiang. Inggih, titiang. Dan kéné atur sisia duwéné ngaduan. Dan kéné atur. Nggih, urusan kontés pripun? Nggih, yang boleh juara, juara satu. Iya. Nggih, lomba niku. Niki di kebun binatang. Ah. Benya lipun tuh. Nawang Ratu, ayo titiang purun linggih Ratu, nika wantah titiang purun lah. Nggih, yén tiang kan kebengong. Tiang ada bangun. Aduh, kene. Badingah ni, badingah ni. Yén cedane di Kalian ditu di Jawa, di Surabaya. Ah, di Surabaya. Dan itu di Suralaya. Oh, yang di Suralaya. Waluya saja yang mulia maprabakar dengan kata. Kondisi di sini terang. Situasinya terang menerang. Yang ini ditusan dewa. Iya. Dewa, iya. Dewa Aji. Terus Dewa Aji. Gelis Dewa Aji niki yang bom-bom, ah, kebang, ya. Ini. Ayo, ya. Mau ini. Ingat dulu tuh. Dia Jawa Tasaire. Untuk live-nya nanti tergantung situasi. Titiang saking Bukit Sari, Sedan, Gianyar. Bantu support nggih channel niki nggih. Jangan di-subscribe. Subscribe Facebook Bali. Inggih, titiang Ratu. Awuan, Gianyar napi niki? Bau. Risampun pamedalan nika, dados nika bingar-bingar taturangan Ratu, tapi bau nah. Suka wirya yukti. Inggih, napi-napi. Oh, Tengkulak nggih. Salam, salam dari Sedan untuk Tengkulak niki. Salam rahayu. Salam rahayu, salam kenal. Bantu support nggih. Pinaka siwané dini ngrajegang jagaté, I Panjak Bakti, Ratu asih ring Panjak Wéda. Mantap atur pisan Ratu. Maka sami sumuyub subakti nénten purun ring Ratu kadi mangkin Ratu. Nggih, suksema. Yén di mangkin toné Ratu, turéksané Ratu, sisia duéné, banyak duéné, akué tangkil gumanti nunas panugrahan. Sayuwakti pisan Ratu. Apan siraku juga. Yén ada di jagaté, Satmaka Siwa sekala, pamargin Ida Sang Brahmana. Wadah, Ratu. Dia kena skor dua, empat, oh, iya. Ada kira-kira dia belum menit 90, 70. Sami gumanti anggén gegelaran Ida. Anggani Ida nunas pasuécan Ida Betari ring pura ring dalem. Ida mapinan rep sirep kawéntenan. Jang, jang, jang. Ida mawin Ida tan surut-surut nangun dari madan yadnya. Aturan. Aduh, situasi hujan. Putri Asiki kadi mangkin tenas. Wadah patut. Sapunapi Ratu? Untuk cewek-cewek dusan jadi cantik niki. Niki situasi Sabah niki. Sampun Ida Yana, kapinang antuk Ida Prabu Erlangga Ratu. Tadi masih saja nyetemu. Wau kribis niki, wau kribis niki penonton lho. Dane pamekas Ratu, wéntené katur Putri Sri Asiki ring Ida Prabu nika ring jagat Kediri, Rai. Bejuang panak mémé, bejuang. Bejuang, bejuang. Tutup-tutup langsung hati, baru kan diikuti. Apa tadi? Kediri, Kediri. Berarti. Dadi kuat. Tapi mawinan. Dados urusan sapunika, Ratu. Ring kadeling, mapan mimpi kepisunan. Raja Pisunané majalan. Ada yang Betari kepisunan itu, Pak. Aduh, ya di gumi ni Pisunané bakat gugu. Doja di jagaté kadi rasa di rumah tangga aja benar. Wah, aja gitu, Pak. Sugesti. Biar tidak bosan, tiang zoom niki penonton sané cantik nih. patut. Kénten. Wantah patut. Nika sané makawin. Cuma kéné ya sing lah. Mabéla putriné sang Putri silih sinunggil lantas nika mabélain. Mangkin asapunapi, Ratu? Oyongan aké patah. Mangkin asapunapi kayun Ratu? Ya. Mangké idup silih putu kita akan. Ada wénten tiang. Nggih, nggih, nggih. Biar gak bosan niki, sum tiang sané sepilné cantik niki. Lama kamu bawa yang. Nggih, jalan sapunika tanggal titiang sané gumanti nyedahken tur manilunas. Sané mau nomor WA bisa chat nggih, langsung nggih. Ya ngasih langsung niki. Yén pidan koné ngaduk itu, wan kopinya. Jadi kopi sing nyak idup. Matangaran ipun. Baik, jadi putih méméné. Punapi? Yén suba misi manpun perang. Alih matanya nih, bapaknya nyelang. Oh. Oh, makasih pun I Madri. Sané ngawi wiwéka Raja Pisuna teng sapunika. Yén ané buka niki kita ngelukita Kediri lok. Aduh, aduh, aduh. Yén kadi asapunika sampunang sumenia ring sikian titiang. Bangyang-bangyang titiang mragatan ipun Patih Madri. Durus, durus. Langsung dasar. Hah? Tepuk tangan, Batur Sari. Ida Bos. Niki pemudi asli Tusan niki. Sari memang luar biasa, is the best. Tepuk tangan lagi sekali. Aduh, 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 aduh. Tumben tadi penasaran, saya tawa. Apa kena aja dah? Lambat. Tak, tak, tak. Monto sisai muruk selebente guru teka. Suara ulang. Ini lagi ya, aneh. Ini lagi. Sampai WA niki jauh, niki jauh. Dan Selagi dedaki nonton, yan tias terucap, Tusan memang semangat. Tusan dari dulu sudah ada seni. Tepuk tangan udah Tusan. Ini boleh tepuk tangan. Wih, mati langah-langah tepuk tangan. Pecalang niki, pecalang. Niki sepil pecalang Tusan niki, oh, ganteng-ganteng kan pecalang niki. Ini emosi, main mancing-mancing stres gitu. Asik keplak-keplak. Keplak ke mata pergi no boleh. Cek itu. Cek, cek itu. Ayo, Kak. Pak. Cemak, cecek. Demen ati ngelah seka Batur Sari is the best. Apa artinya? Sing nawang. Yang penting sing nawang becocok. Yén bos sing nawang kan sama-sama sing nawang. Niki untuk keamanan jalan setang-setang niki. Cincin hijau. Pak. Ya, ya. Gelap kali ya. Nah, sebenarnya tuh. Niki situasi hujan ringan, hawa gerimis. Cak! Cak, ijin! Tong. Cuk! Cuk! Cak! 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 Jangan cak, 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 kembali, Pak. Cak! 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 Nggih. Cak! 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 Ingat, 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 buka aja. Cak, cak, cak hujan niki. Cak. Tepuk tangan untuk Batur Sari luar biasa. Tuh, dia orang tuh. Lumayan lagi penasaran. Uling petang tiban sing paling pesu bayar. Tapi amat tani kamu dah. Cak, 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 cak hujan. Cak, cak. Cak, cak. Cecak, cecak ujan. Cik. Cik. Cak. Cik. Cak. Iya. Cak. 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 Tuh. Batur Sari. Selegenti menabuh. Guru selegenti ke. Madé, Pak. Bagus, Pak. Lagi tunangan. Lagi tunangan. Pak. Ini jadi kita, Pak. Tuh, lagi naik. Mau spill napi niki malih semeton biar ten bosan niki. Spill. Cik. Boman kopi. Nah, kenapa jelas? Nah, ya. Nah, kenapa? Oh, udah, ini udah. Sing nawang. Oh, Déwa Ratu. Alit-alit sing teka Batur Sari. Luar biasa. Gumi dini di Dusan Wayah. Calonarang bangké ngundang. Ijo mata tua kéto. Héran ati. Om Swastiastu, nuwun. Titiang pragina saking Selat. Apa? Iya. Duh, Déwa Ratu. Ada subraknya, gitu. Wéntené titiang iriki to. Ciak das lemah, suba sing SMS. Oré nang ngayah, cong-cong ngayah di pekan. Dadi apa dadi penasaran. Pon ben misi bangké, bangké ngundang sing. Bih, sampun nang ini olah, sampun lagi ngénten kéta. Diolah tiang tan sentimen iki, seni harus diutamakan, seni punika taksu. Sampun daging boya-boya, masa bangké lah. Lah kadén tiang di YouTube. Pang bek sungguh, pang sungguh lah. Tepuk tangan Ida Danis, nuwun. Ero, titiang iriki tuh, Déwa Ratu tuh. Ibu PKK, PKK sareng sami tuh. Memang tiang kopi tuh. Baru tiang teka ditu jaga. Plak. Ten dados liwat, wénten acara yadnya. Kaidéng kantun resep. Bapak pragina, nggih. Bah, makejang, bah, kayu ngandang tuh, dia ngandang tuh, bah. Ini kawisésan pragina. Kaidéng kantun dan bah. Duh, Déwa Ratu. Kok dia lantas di pura. Mudah kopi ya dini. Emadang tiang maan kopi. Wih, Déwa Ratu. Teka ibu PKK lantas to Déwa Ratu. Bajang-bajang ada PKK ngapa kok ngapa kopi. Wih, Déwa Ratu Agung. Beda, beda, ini beda, beda. Ngapa kopi ya besar? Wadah yang gedén ngelecok. Kacak kocok, kacak kocok, yang sing. Yang sing kopi bebalih, sungguh si kopi bebalih. Anu, yen ada ngaba kopi tu bebalih, yang gitu. Ke atas, Pak, pergi nggih, niki wénten. Ngapa jaja? Wih, Déwa Ratu Agung. Jaja Bali. Jaja Bali. Berpikir dia. Apa yang ngon-ngon jaja jejak tipis cari ilih. Cari ilih. Oh, sama beli, sama. Duh, Déwa Ratu. Pancen mantan gelis rujak. Wénten titiang raris iriki. Ring jagat Kediri. Rikalané putran Ida Sri Walunata kawangsulang kaulian tepih Déwa Ratu. Ci kena jagat Kediri tuh Déwa Ratu. Jeg gubrug. Jani mati, jeg mati gelam. Gelam main mati. Ngiring raris titiang iriki. Tan ja wénten tios. Dani tulang mangap kri anu patih madri. Pang sing énggal pang gelis ngida Betara ngapak Pertiwi masolah. Besisai ada, besisai ada, ada calon anak. Lah, tiang adi abesét. Ikar talo yén ijo kadén lakon. Yén sing deloreng, sing nyatke. Dut, kar talo, Dut. Debras, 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 déwék 13. Sarwagina ngastawa. Ajan lemudukan santi. Yek ngawai masanti. Ukur masanti. Setotani raga idup. Mula panca sarada kang pertama Brahman éling maring Ida Sang Hyang Widi. Maring Ida Bhagawan Ida. Tetapi beli ngudiang wan belaé, Darman beli patut malu raga, nunas ica ring Ida Betara, nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi, sing ngono. Cara beli kemenyan cacat. Ibu-ibu. Benar, tipis, jaja tipis. Ajan beli sing nawang nang lek nang ati. Niki ibu-ibu asli Tusan niki. Oke, berame, berame. Wih, penonton. Belajar. Di pesu ci to, uli di korden anu bawah to. Kenapa? Korden tunggal. Di pesu to bungut ci kebedit, kebit, kebit, keken, kadar kena santan, bungut ci to. Eh, bangsat dia. Mara di jumah dia ngenah. Saja di kejang perawada, di kejang cacat, di sajan di sing nawang lek nang bedik to. Sudah, ayo, ayo. Atur. Sebenarnya gelem ci. Gelem cang orang ni. Iya. Ulian Ida suéca. Aminggu cang saja boya gelem ngebus dingin. Dua minggu ci. Oh. Ulian ujan-ujan nepek cang uyak kain cuma bawah. Ada aminggu ci. Oh. Gelem. Man bentan kos omah ci dana tu. Celep potong kan beli itu mata gitu ke kayak beli ni. Kopi. Saja beli. Asing-asing orang beli, orang beli baru di sini di rumah dia. Dah nak yang apa pribatin cang apa mai dah bang. Saja beli. Eh, ingat tenang. Ingat tenang. Engkén di bidan nanti pergi no. Engkén. Ada sedang sama Santi. Engkén ingat, ingat. Engkén no. Dia pergi ngajak sama orang. Ulian ci lo. Hah? Ulian ci. Ulian cang. Oh. Dia nanti malu nih. Market ci berjenasa aja beli. Weh, betul, berapa ngomong? Bener, bener. Berjasa. Ah, berjasa. Berjasa. Ah, berjasa. Hampir bungut juga. Dan lanjut. Terus tadi kafe. Kisih itu tenang malu. Dia tepuk, tepuk ke anu bagus. Aduh, gue kisih-kisih kan. Duh, Déwa Ratu. Rajin beli saja. Oh. Kalau mau cari ngalih beli rajin beli luar biasa. Demi kesehatan. Oh, demi kesehatan. Cek pada dulu. Tebak kepada. Soalnya kéné beli. Iya. Ya nak motor kudang tiban beli ajak cang kamu main sih, saya beli ngelah ke kena ke kéné. Hah. Artinya cang kita di kandang harus bersih. Oh. Memperlihatkan. Ini beli ngedeng kan? Oh. Oh, pang bisa di ini beli ngedeng. Oh. Oh, rajin beli ya. Rajin beli papan, rajin patawa kan beres. Oh, tawang kan. Beli rajin. Rajin. Inana rajin. Rajin tunas. Kéwala ngocak munyin beli totonan. Dengan den cikon. Sing san beli nginut ya kéké raos ajak laksana joh mimpas di. Ning artine joh. Maksud sing artine joh. Yén cang sing ya kéngkén beli cang ngwati-wati beli ngoné no. Peteng lemah cang ke umah beli melali dot yang matresna matimpal beli kemu ke beli meng. Oh. Sing di benang meneng nang lah nang elek nang bedik. Maksud cilak tuh. Jaman jani nak sing ada tadi nganggo tanah. Menapa ngono? Teng sumbu ya jumah teh waktu Déwa Ratu. Ya kadang sanggah teh muni padang coba gitu. Ini rajin, rajin i locong, i locong. Artinya sanggah, beli sanggah saklar. Sing ya saklar, mula lengit kan beli. Ah. Ya sing dia kurang kan beli, ané kéné tuh, ané rajin tuh. Sing mampu kan beli ya. Aduh, Déwa Ratu. Nih, sopo beli tuh. Mawinan beli ngajak cai to. Saja. Tiang sangat beli berpikir, Widi ya sangat bebeki. Apa? Apa? Widi ya bebeki. Nemuang cai ngajak beli menyamang ijo ada unduk. Nah. Beli kéné gagah. Niki, cai niki. Tahu jeneng ci. Plat B gitu, plat B benco gitu. Bungut ci anjol ke tengah. Anjol di pesuti keker ke cara kena spreci gitu. Bungut ciem. Nggih. Niki jauh jarak soal niki. Ganteng sa beli niki kenal ya, Mi? Bungut ciem lo. Lata. Dari Gusti Ramli. Beli dia nindar. Nggih. Oh, udah lamanya ngangke tuh. Ini soalnya jaraknya jauh, nggak bisa langsung. Punyan pule. Oh, punyan pule. Punyan pule beli, Rot. Oh. Mentik di semua. Mau saput pule. Beli dadi pule sakral, pule sakti bakti kini dadi disakralkan beli. Yén cilik, tuh, Déwa Ratu. Tenang kita. Jak kéné cara canang don jak mablekos jeneng cia. Dan bina ci kanti punyan nyuh. Punyan nyuh tegah. Punyan lekak-lekok mailutang, ilut angin, ilut kau. Alut mentik diamping. Dija ada wiguna, dija ada belah punyan nyuh mentik diamping mabuah bungkul. Ada pesuang, mau jelek-jelek cang dini, untung beli man, jani kewalek, untung beli man di jumah dini, bang, saya ada nak. Sama berbeda dan beli. Dini beli jani wane. Iya, nale coba. Dija untung beli menyambung aja cai. Oh, sing dengan aku menyambung dong. Iya, beli punyan pule dong. Nggih, nggih, sampun, sampun, sampun. Belinya kinten fokus nonton niki tan. Oh, ini bertapak. Oh, aduh, angop. Anggon karo. Karo. Anggon rangda. Dan lain sebagainya. Sing titip salam ya. Sakral. Nonton. Beratas kita anggon berangkat karo. Pasupati ya. Oh, petek pos beli tadi. Dia tak etek. Pasupati beli. Pas, pas, Pasupati. Weh. Aé makuah bibih beli mamunyi. Otak anggon berpikir malu sokoné beli ngeraos. Kena-kena kan malu nyatua nah, raga betua nah. Nggih, suksema, Ida Bagus. Kamu mai beli ngapun tutur, kamu mai beli. Bantu supportnya nih. Ngajak dadong terus santi. Weh. Bantu supportnya niki, subscribe channel Bali Kembang. Ini madan Santi. Santi itu damai beli. Damai. Ah, ngayah sangkaning pituas. Do ngayah atuh anggon ngalih dadong atuh. Nah, satu korup, satu grup, satu korup. Satu. Saja beli satu grup. Nggih, suksema, suksema, salam kenal. Impas. Impas beli, beli nyatuan kangen kuala laksanan beli kau. Beh. Saya ngadeg itu, gitu. Beli kusuk katuran ayah, mau santi sing calon cita. Sangkala ada beli pitutur sasi Bimo tu ingat. Yén pidan ci masanti no. Beli ajak cita. Ngelet-let gitu di pantai Saba ajak cita ke. Weh, nang otak dia apa malu tu. Kemudian kada beli ke muka. Udah dong. Itu tepuk beli plak. Udah ajak liu beli ajak rombongan ayah. Betul. Kadang-kadang singgah. Singgah. Nasi cok, Bang Icen, setor, Bang Icen, Rahayu. Bang Icen, Rahayu. Kamu main, Cing, Mas Adi. Nah, dewa lo kene beli nyabang sing, beli jalan jani, beli sewa penangkis, tekan raos. Cang beli ngorin jani. Uyu cang nasi keng sekarang, kan beli kore di bilang kene beli yang cang nyamo beli kan. Oh, beli melaksana nak mulut cang ada ngorin beli. Keto masih cang lah beli, beli masih ngorin. Tu madan paras paros sarpenayu. Paras paros sarpenayu. Né dané beli matakon dija ada luung ané madan punyan nyuh mentik piaping mabuah. Oh. Tu takon beli jani sesat apa ya, Cang? Bah. Kéwala kéné beli nak beli. Saja cara raos beli malu saja, mulu sing ada sing pelih nang bedik. Kalau logika lagi bedik. Logika itu. Logika kan cara jani asas angon. Akal angon. Benar. Akal sehat, angon. Akal sehat. Kéwala beli raosan cara mara. Oh, kéngkén punyan bule sing gitu beli. Oh, dadi barong. Oh, dadi barong. Dadi rangda. Dadi rangda. Apa sih seluwir rangda? Oh, dadi linggir dia betara. Maunya sebakti désa. Désa nyungkap beli. Mula saja. Nyén melih kena mula saja. Wih, hebat. Hebat beli. Hebat beli tadi. Eh, kéwala kéné beli nak beli. Eh, cara cang sing nengok kau beli cara punyan nyuh apa gue cara jadi berat. Yang ngoyong di punyan anu tu di tukar. Diaping itu ngelikat. Oh, sing ada gunane. Sing ada gunane. Yén alih kamu menit tu. Cocok. Aping. Kéwala kéné beli. Wah, kebungkul. Eh, pindah kan. Oh. Emel kopéng beli. Hah? Bawané ada barong, ada rangda jani. Tapakan. Pasupati kéné do nak Pasupati. Belas pas. Pastiné di Belanda, muput belas pas sing kéto ya. Ci taén belas pas kén Belanda. Kéwala cang matakon. Heh. Ané anggo 16 pas apa? Iya. Jelas banten. Oh, banten. Banten. Banten uliné jo tekané beli. Uling jejahitan malu itu. Oh, jejahitan. Ibu-ibu PKK jahit. Oh. Pedang lemah nyetak kerja. Maya. Musuh. Pas pasupati. Musuh. Pas pasupati barong sakral. Mau jani jejahitan uliné jo tekané. Uling busung lah. Uling busung. Busung ijo nak jemak beli. Betul ke, Ci? Uling nyuruh. Ada beli bakal kena. Oh, bah. Saja beli. Yén nak monto ké jamun sing ada banten, sing ada lantas upakara ané muput. Nyé kau beli makté barong beli, nyé kau beli makté barong locok, locok. Ya, asal. Yén sing ada banten, barong. Kapakan. Makanya kepit-kepitnya malu sekolah beli ngomong, sebelah, oh, beli ada ngomong, beli ada bangsa ulian bibih, beli ada biuta di bumi. Ulian bibih, ulian bibih, mana ada madan luwung, ulian bibih masih ngelanang jelék, bumi pang tawang beli. Itu masih jadi pemimpin. Dua jero mangku di bakas tepuk tangan. Oh, lah jero mangku ini. Artinya beli ngajum. Ya dua beli. Di belakang ya dua beli murid. Terjadi beli orang. Artinya napas. Ulian beli sakral prakat tadi barong sakral. Sakral. Benar tawang itu ané muputan. Muputan ke napas menina sang meraga. Tuh, mahawinan sakane bakti ini kena ini. Tanah ini ngeranah. Saja beli. Haji. Nih, tuh. Dah, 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 tukang banten nih, tukang banten nih, nagih hutang begini. Ngene. Haji. Nih, yan kéngkén parek ngajak sing inget kaping kewajiban. Apa ya garang putra kelawan yang ijil sing inget kaping tukang? Magarangnya puyung lu. Pongpongan puyung. Dia ngajak di waktu itu. Ngene. Asal coba ilocong, ah. Ngene kari kesit, ngene ada. Ah. Dia nak kok ilang ada. Brengsek, breng, mula sajang. Asal tawang beli ni, Dut. Gitu. Asal tawang beli. Tawang beli gitu. Dadong harja uli pidan beli, no jengit, bapak balik beli ni. Celang beli. Dadong seri ada anak. Oh, ada aja dadong oleh menangin tuh. Ah. Jagonyang, suka beberan ini. Aduh. Ya, namanya 6 bulan ngilang atur ngayah, ini udah sasuara napak pertiwi dah. Sira niki. Oh, benar, munyi kari kesit, kata ilocong apa? Ah. Sing ada lén mantri purwané dadong seri, purwané kéngkén. Oh. Lén mau takon. Oh, dong beli pidan ajakmu, mau main kah? Ah. Oh. Dua aja. Mantan beli itu, Dut. Oh, mantan. Oh, beli dah kau, tuh, nang tegar, tengok, beli dia, kadang kau, tuh, tuh. Lu udah kita terus sing kena pancai ingat balas dulu. Iya, sing ada lén kuat pengambil marep rakyatnya pakai madri dulu. Tadi. Dong, Pak. Pak Patih niki. Aduh. Pak Patih. Pak Gusti. Sungsung cang tawang beli. Lah, niki lagi nyautin. Aduh, aduh, beli. Kriana Patih Madri, saniring titiang sesai. Beneh ya namone ke Dewa Ratu suba sida menang. Nih, makin ida suwunang. Suweda pacang gedeng napak pertiwi, nyurianing panjak ida demak kesami. Ya, iya. Iya. Siaga, siaga, cai, gelayak pedang jani. Sampun, sampun niki. Sampun siaga. Lelotek napi seluwih niki nak sampun niki titiang madabdab. Eling bumi semeng titiang sampun madabdab. Penonton sampun atur titiang tuh. Ane lingsir-lingsir di belakang tuh. Yang di limo paingal menek ambulan. Wih, wak nih. Wak nih ngatur. Pas. Laksana ngasatawa sang yang suksma. Oh. Aku tapi sekolah pati. Uyang patut kadétél sapa wecanang Palungguh Ratu. Sedotaning Patih Pangarep, nabdab tadi ke bos. Nggih, bos Dharma, anak kéngkén pada jak. Nah. Subakti, lalu apa ini? Ini patutnya Ratu. Ulian dané suéca, iraga dadi panjak patut subakti. Patih ini dia pemimpin yang memperhatikan rakyat. Ini patut baru, lurus-lurus. Anta awiti. Aja. Iya. Dija alih anak muni pameriahan, wé. Iya, dereh titiang sampun niki uling takut kangin, takut kaum. Malah dari takut kaja kelon dan wénten nyamén pada yang kuat kewibawaan Palungguh Ibu Sri Patih medal sama padi mangkin. Uyakti. Nangop titiang atur. Sadina dina. Awi bawang dadi sing atus, hei. Ya. Ini saja raja metu bali, ingaran wali-wali, ingaran liat. Inggih, patut. Ini raja di jagat kali tan surut-surut pucuk ayamnya kawan yang kamu. Napi keluar punika, kata? Duh. Iya. Tumben man penasaran kéngkén bareng soli gitu rasa. Titiang berpikir, ya, kalau naik busan. Titiang berpikir tuh. Anu pikir sih? Berpikir uling tuni. Nah, uling juga pikir. Dados soléh di belakang anu, bedah pempes tuh. Wéh, das pedang sih, wéh. Yén ini puniki niki beli anak selang. Di sisi pempes itu. Di senengan payas mantri kudo. Nggih. Yan Arjuna di RRI nak nu aja. Nu aja. Yan gelang di mantri kudo macem adané kawan kau. Oh, pas. Sehingga di badan pempes. Benar tiwas tadu. Amahnya. Beli mula sing ngelah anu. Kalau pun si saya mah dia anu. Boleh pada lepok ini titiang. Iratu masalah aja ke rumah, saya kenal kan kita. Puniki orang apa? Hei, awak aku kenal kamu. Kan? Iya, titiang bangun dados. Jangan. Ya. Ya, namanya ya tadi bentang sida ajak seni budaya nih. Iya. Yang seni raga ada mas tariangnya. Kita balik. Patut diraga nanti generasi. Ngelestarikan ibadah seni budaya. Anda sida disiplin. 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 Lin. Yang berbahasa lah yang baik dan benar. Pang harus disiplin. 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 Benar. Ada kampung, ada harja. Pang lestari di pusat tawang beli. Belus nih. Belus. Ya, Pak. Pak di bawah. Daniel. Iya. Lah, lestari seni budaya. Iya. Iya. Kapan ngenem bulan itu sesuatu dapat pertiwi. Iya. Yang pembegelah kengken rasa. Gelah pinaka pangabih dini yang dadi pun alit-alit para yowana yowani, lingsir-lingsir ngiring tuntun sané mangkin. Mangga. Seni budaya kemana ini kita jaga pusaka. Nah, Iratu mangda dados tok ladang. Tok ladang. Contoh, ya. Ini langsung. Nggih. Ini masalah. Nih, udah, udah, udah. Oh, salah. Oh, ini nih. Nah, ini becak, ini masalah. Duh, yén kéné itu aliran saya. Noh. Tuala, jak sing ja kénkén. Mun jani to, uli Satan Lepuh ngiring, ngiring dané to. Gajih. Gajih sing tembang. Bos, bangkrut, Bos. Uyak Covid. Uyak Covid, Bang. Gajih. Yén ada ja ampun. Protés, ampun sing bang aja ja protés. Yén ada ketongos mengisep, liatin mengisep. Ngiring nak kéné, aduh, gedung-gedung. Wah. Budi, budi beli ajak cang apa? Beli malam beli ajak cang sih gitu. Mulian bakti ya. Mulian bakti gitu, masih pakai. Yén awak nglestariang seni, demen ngayah, demen sing mabayah. Yén jaman jiwa seni, sing dadi lakar ujung-ujungné duit. Sing masai ci oleh gelah. Ten dados tunas. Apa itu? Sing dadi benang itu nang makan pipis. Beli di dia lihat. Bengkel. Oh, pajak dadong. Bengkel. Oh, jangan dadongné nampi kéné. Amplop itu. Jangan itu amplop. Nggih. Itu belajarin gua malu pangawan ketua. Percuma. Bengkel. Takonin ke kurenané, murni ya adané to. Ya adané to, dadong. Kurenané, oh. Ah, kurenan orang mati, lu mati orang kurenané. Mau brengsek sih, kan? Bener, suba kok. Di Jogja, ijo. Nanti berangkat aja. Ijo. Ah, kan empat orang. Empat dia tutur. Jangan mulai di dusun, ada besar, ada anak ini berat. Opi itu. Opi ini madan si STMJ. STMJ. Ah. Semakin bang mulai jahat. Oh, mulai Opi itu. Kenapa, Pak? Pernah sih gini? Oh, enggak, sudah tua, dah, benar. Kéngkéné sing kéto meno. Sakalo riin meno ya. Mau taki-taki meno yang dadi nak tua pang saja dadi sebelah dah. Itu tawang. Sebelah meno yang nak pang mau wiguna. Pang Suputra medan nginut. Jangan contoh ini dia. Bener. Sakal ada di kekawin. Kekawin? Nggih. Sesai cuma santi kang kena bacai. Ada bani kenara. Inggih sami tiang ten ngerti. Prekele beli. Yan awak dadi pianak sing dadi bani kendra rama. Oh, kénten. Tunian niki tidak. Yan awak dadi panak patutné bener sungkem ka anak tua. Berarti bener. Patut bani kendra rama. Artiné tunas icang rerama. Pangéngal mati paman ngedum waris. Wéh. Gitu. Dija ada bener bani kendra rama. Yan ada cara pianak saya ini cek ngelah rerama begini cara ibunya ada besar apa kok. Ah. Pak belajar. Pianak iya akhirnya jadi bapak sing ada orang. Tuh. Tapi banyak ngorian sama saya bani sing jabani. Tapi pianak orang. Bener. Ulian rambut kenyel. Saja. Ya, ya. Ya. Kan tutur lagi. Ya, dadi beneran ajak makejang iraga. Bawa sida mereka sang sulingi, lah iraga yan demen rajah lakar dua ke magadong di paukudané. Ya, wala yang demen iraga rajah, belo ke magadong. Belo. Pas. Ya, pas, ibu dengan bos. Ibu. Ngiring mangkin para sameton sareng sami. Milu bareng minduwate ngalestari yang budaya seni calonarang. Ibakan dia. Pang misi masih kayun. Eh, Beli. Beli kadén terkenal, Beli. Oh, terkenal Igal Wenara, eh, ayah nak nyebut. Ayah. Ayah. Saja masih dija beli ada yang ini, ya. Bisa kapal Wenara. Pojok. Eh, ngomong cuma buka kali buka. Wenara Sugriwa ngokoh monto sen. Mati itu ya. Hah? Bang perintah, Bang perintah. Wih. Dulu ini yang turun dong. Ci dadi Sugriwa. Iya. Gelah dadi Sang Rama. Nah, jadi kaget. Titiang. Iratu dadi Sang Rama. Titiang Dewi Sita. Bajang tangkil. Matur tak? Kéngkén ke sepang Sugriwa. Iya, iya, iya. Sadakala kabeh Raja Sugriwa. Ini juara dikit. Ye, Suryaka. Apa nih? Ngapain? Ah, jadi galak. Ngapain? Di rumah satu, beli. Wala sira kabeh raja. Belakangan macam dia kematian lu. Sugriwa lengah-lengah. Kas, kas, gas, gas tuh. Genit. Baju tuh sedang rumah. Gitu, gitu, beli nangkil, nangkil, nangkil. Ini nak pasti. Wéh, ngecong kok. Wéh, tetep aja kena. Sakti. Engké wastrane sakti. Sakti. Urip besi. Duh, engké urip mangsit. Wéh, tak ujan-ujan. Pada tak ada orang daun kena ujan. Bah. Si pas mencot, dia mah duduk ikan sebelah gitu. Saja beli. Bang aja jaket tuh, jaket, sak dong. Jaket. Saja. Lah, lagi tangkil. Apa dong? Lancang nih, gak Sugriwa malu nasi. Ada Sugriwa kena porno gitu. Sugriwa lah. Isi kebet-kebet roti kemung, bener brengsek. Sugriwa ngokoh moto isi. Ini ada Sugriwa saya ke kafe, ini ada. Lah, kopi. Kopi. Ajak ke dokter. Wah, jangan pergi dong, ini berat. Nih, orang maya senyum-nyum becik kok. Benar tadi. Ijo ada kekurangan berkesit ini. Angkat tenaga di ini kan ada di ujung ya, di ujung ya ada. Lesit. Eh, lesit ada ya. Iya. Ada kalau bisa set tambah. Aduh, pada depan nanti. Kalian nak kene ya, wah. Nggih. Dija ajak ayah. Ya, balik. Nggih. Benar. Ya, kalian tahu. Yang di bumi nak mula lebih kau kata lesuk. Pilih lah, tak dulu. Nggih, patut. Nah, dosa. Sampai oleh saya. Bunda Wijaya suka penglamar katulakan. Nah, apa tadi tiang ratu tu, ini dia jawab babu ratu ini mau. Dados mangkin tiang ratu datang kalau ibu mesti mangkin tiang ratu. Nika sané mawinan sesungkat penglamar, kita langsung. Banyak kerendira, anjung muring sang nata. Makejang lantas sing kebuka banyak. Duaning Diah Ratna Mangali, dos adi mawinan panjang apa? Ini temu bae. Mapan panak liak sing Benar. Méméné liak panak apa tadi? Oh, mawinan panjang apa keripik? Waliak. Waliak awak sulang. Lagi ya, aduh. Iya, betul. Iya, betul. Masing-masing puniki pageluh panjak, senada idup éling tur maning suéca. Iya, betul. Iya, melihat. Mapan pengaman ketulakan jagat kegeringan. Penguasa. Jadi ada gelap. Denya pada mati. Yang makejang pada panjang aja ada. Wah, panjang. Sira pacang ngiring sing sung kayangan jagat. Oh, yang bocah panjang ada pepepet di rumah kali. Pikayun, pikayun api. Awas, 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 awas. Jalan ini aja dapat. Wénten suara sama-sama. Suara mayu. Dayang, dayang, ya, ya, ya. Iya, ada anak begal. Begal? Bencong gagal. Ya ampun. Yén orang bencong gagal. Nak Déwa Aji, nak kali pragina muani-muani ya. Nak oré muani né lo, dia né lo. Kayaknya panitia aja dia. Aduh, nyala jong bencong ini. Ih, ternyata dia, tapi tawang yang né. Dia tawang yang. Dia berjelas asli Klungkung. Dia Klungkung, dia Badung, dia Beringkit. Dia Kaung, dia Bangkung, dia Kucit. Wah. Mana rago? ASN. Nah, kemudian rago yang muni kelak-kelak-kelak itu. Hei. Hah? Tapi dia raga dikit. Eh, eh, beres dah. Jaja satu jaja uli, tiang buta dake beli. Jaja satu jaja uli, tiang buta dake beli. Udah tumbén tiang buka kéné, rasa udah kéné nang wani kadi rasa. Jatuh cinta mati. Pasti tiang udah ada. Bilang kita mampuan beli, kita masih dalam beli. Cang pelet gedé lantang. Aduh, bilang kita rombongan Bali. Tetap masih raga Bali. Tadi tiang kena pelet, kena pelet. Pelet Bali ya cetik ke bawah. Ketawa, ketawa. Hah? Bencong beli. Kan orang raga bencong. Wéh, macam-macam kan. Aduh, cang orang beli bencong. Wéh, né ajak lu nak lah spesies. Pembenci periang pembohong. Banci waria bencong. Elah mabaju barat, makamen dadi alus. Pasti sing asli. Hah? Kan patuh né sing asli, to sing asli. Ayo, Derai. Né kan sing asli, Nyonyo. Nyonyo dia kan sing asli, masih becak bareng. Né asli. Asli apa? Asli apa? Kaya. Sinampura, sinampura niki gending angin hiburan. Maka deka, maka deka, sambil Hamali dana, hamali dana, meliné aji telu dana. Ngelas omah, ngelas omah, tusing taén nyamah-nyamah. Eh, ya, kasih tadi, Po. Lah patuh. Wéh, kawan. Dah jangan kalah, awak wani. Mali samba. Mali samba, kalite dua domaya. Mali samba. Wéh, né orang ngatur ayah. Bani adi orang ngatur ayah. Mara, mara orang ngatur ayah, mara icén kedua aji amplop, adi celap. Wéh, dasar taksu lengah. Adé, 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 Yan makéto, bisa gone lakar aja. Ada nak lu tu, buang lu. Ai, apa, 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 apa. Harus manis. Oh, iya. Bali, Bali patut saya tidak dengan rasa sepakat Bali né mulai. Ada adi, adi. Palembang. Bébék. Betawang terus aku ngaba ulut kan. Saja. Ragané sareng kalih durung sandang makeneh titiang. Oh, dong ragané kondén genah sareng tiang, suba raga kejengat-kejengit, cara bodong. Sira ragané wénten ring pura dalem. Jero, jero, sareng istri, sareng kalih to. Dong wénten ke jero sareng kalih, jabat-jabat ring pura dalem iki sapa sira? Duaning sareng kalih, panggih titiang sira ragané. Ngahin walatri, yang maning marasa jejak. Jero, jero, mangda uning, titiang jero dadi tukang sapu. Eh, pengayah. Pengayah, ya, sapu. Ayo, jero anak lanang. Ura ring Rupatan, ura ring Arang. Satmakane titiang sareng kalih boya wénten sios, titiang wantah widyadari. Widyadari. Widyadari sareng kalih, durung maring kayangan dalem. Mangkin dedukun. Merasa liang. Kamera, kamera, kamera. Mapan pesot tiang lengan. Nggih, niki nak, niki nak, niki nak. Ini ada di kamera. Beli sing ada yang dua, patih mantri. Patih mantri, patih sugih. Patih sugih. Nggih, cek awak. Berat, awak. Ayo beli, beli kénten jadi tiang mangkin. Duaning titiang sampun uning, Rai, Mbok. Né mula tabang wénjang ditu niki dari raja, nyén nak sing ketaun, nyén nak sing dok, nyén nak sugih. Dadi tiang patih mantri, ané paling kanggo ditu niki. Sing liu wilas papan beli patih sugih. Jani bangsa raja Paloran, Bang Raja. Ané papan beli patih sugih, patih mantri. Cutet suud pegat kuatan, coba lakar angkat. Raga. Raga Putri patih mantri. Niki zaman selesai. Aku lah mantan. Ini orang ni. Sing klesit, ini klesit, klesit, ini klesit, ya. Ini yudi syarat kaya beli ring sing. Nénten ja benang, nénten ja kaliran. Kami ini mangkin kita semangat diri. Wantah Bandung. Dulu sana. Kasuk beli pinaka pengambil sayang, pengambil putih. Belah rabi bidadari. Cutet nih dewa lah kadang ngopi. Nah, Ratu niki, niki, niki. Ajak beli lah. Cutet apa kata dia? Saking maona sampun niki beli. Sedurunge titiang ngiring pamargin beli, mawali mrika mengenai raja wénten sané tunas titiang beli. Ah, wénten. Kenapa tunas titiang beli? Sané banget tunas titiang riangan beli boya wénten sios. Tatkala beli sareng tan titiang natah banten pengrat pamit, titiang natah tunas sambung upak telu. Wéh, tuh, tuh, tak dua. Ada nak pipis rumah mewah. Eh, sambung. Yang sambung. Oh, beli cagar elang. Ini di dawan alian wak takutan. Eh, dia cagar elang. Oh. Sambung tuh kagak ada. Ini ada pakai uangnya. Dia tahu kepek ini. Saya itu. Orang. Coba lagi makan ya, ngiring merapi kalau makan beli. Tuh kayak malas kapok sama kuda. Ada lupa. Jadi, yani kalau yang di CGT, jadi gaya ada kamu punya, adalah. Kalau yang di Eh, terang. Apa bintangnya? Apa beli? Beli. Yén ning kadi asapunika suksma yukti titiang, saking maona sapuniki beli. Sampun beli prasida ngruruhin titiang sampun kupat telu, mangda prasida beli nagih bunga Prabu ring Erlangga nika sanang tunas titiang anggen titiang panjenengan mati. Ritatkala panjenengan mati. Ih, sateru, Ratu. Yai, ente kadek sira walu, ente sira. Kadek nak Garung. Eh, lalu. Yai. Dong, garung nih. Weh, lalu, lalu, lalu. Ya, kene budak sekedar jalan, Yai. Weh, kene kalau biasa. Ini melarang dengan ada dong, pasti orang jalan. Merasa kapan awak yang tukang, merasa yang kapan. Gitu. Sekonéné mati, mati. Ya, ini sudah ada. Sekonéné mati, mati. Eh, malu lagi. Dadi watangan. Tuh, cakep. Eh, madri, madri, madri. Eh, pedes baru. Tong mara bang nepuk nang bajang kadang madan. Tong mara, cai tau. Tong mara. Eh, eh, mula mata-mata, mata. Yén ada suwake wake mula ada di rumah. Mula sisa kesayang, mula iralu wake bang tawang. Yo, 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 bang tawang. Ulah Gusti Patih nonton mriki anu. Né, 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 tawang ci. Sisia paling ayang itu né berai sakti ilang-ilang. Bungkus baik lu. Eh, taruh, Ki. Eh, taruh. Aku kok mirip dia sisia. Iya, benar sisia. Mirip dia ada satu buku. Oh, lihat itu, eh. Kang, kang, baik, ada Kediri. Nah, jadi ya. Kalau pakai mati sing jelas. Lepas pakai tuh bisa. Eh, tadi. Mirip dia bisa dari sampai, Pak. Mirip dia bisa dari mana? Pada mau masuk. Ngomong kiri. Lah, kudu nyai. Kok jangan jalan aneh dan tapi. Satu, dua, tiga, aku. Oh, yang ada muanya ini. Merasa nyai lihat ada utama di kira. Wéh, kadé kesaktiané. Halo? Memang apa pengen ini, nah? Mati, mati, berdiri, jabat di kira. Doi, mencinta aja kita aja, nah. Né mendung nopak kita dong. Mara waké nyereda kaboto, ada jauh waké nyereh, ada jauh waké kalah, eh, sorry. Konen, konen kebisan ya. Lo beres sakset, Bos. Sana ada daki, nah. Oh. Nah, nah. Nah. Tadi, konen, ini mara ngabak kayu akadé, né tuang kadé, pang tadi adep di bela dina. Deman neng-neng nasi lempin nang pas ya. Tapi kami ini desa apa? Yang dulu nih. Ayo. Makanya akal ya kan sira mana? Ada, ada, kene nah. Aku dah sisi yang kita. Ya, cai cangka cuma kajat lu. Nah, saksa. Jadi lu, kawan. Opat, opat, opat. Ora ujang-ujang diri. Mau dianti oleh yang badai. Niki né bareng cak-cak mati. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, cak, yo. Cak, cak, yo. Cak, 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 cak. Wéh, uleg bulu dah ya. Eh, Darmo, Ci. Darmo. Eh, Madri, cai. Dadi cakap cuma kan para apa kok isih cai. Toleh jani berada mangkin. Yén sing sida, cekuk, cekuk. Mula sing suka dadi banyak. Udah kentok. Dadi sisi makan. Dadi, mula ni alih kalah pakai tadi. Pakai kelarang apa pakai, pakai sing kejah, pakai anak awak depan bisa. Ya, alih, alih. Toleh, toleh jani berada mangkin. Saksana. Tonton, tonton, tonton. Madri nista anak tu kene. Ini, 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 tolih, tolih, Rara. Kéngkén mirip tolih. Kapan sira Rara sampun dadi raja? Né suba ngrangsuk raja busana. Tolih, kéngkén kawi bawa kapilawan wakira. Anak kuda. Wah, dong dadi apa, dong dadi paksi agung, perhatian Déwa. Déwa, Bapak Madri, Madri, jagat, Madri Raja. Yang Déwa ngarep wong, ngarep wong, mati-mati wong tanpa dosa. Nah, ya, kan? Tenang, Bapak Madri. Ya, Déwa, sadar di Déwa, mati-mati wong tidak boleh. Oh, benar, tadi kan macam itu. Iya. Madri liu raos daya teka. Nista cai. Ya buat matone kesaktian Déwa tadi. Yang satu. Malih, malih, bawa ni, malih, bawa ni, malih, bawa ni. Wih, kami nawa. Jak teka, ira. Banyak, banyak. Tadi ada makejang sampun waspada. Dari jauh bangga, mana penting ada. Oh, bangga, dia nak. Gusti Patih. Kasor, kasor, kasor. Ampura niki karena situasi tidak memungkinkan, tiang live tutup dumun nggih. Untuk watangan bénjang langsung cek ring channel Bali Kembang nggih. Sama penonton sareng sami niki karena diusir sareng Pak Pecalang. Terima kasih sudah menonton sampai live ini berakhir.